Wala na. Ayan, meron pa yan. Oh. Ito na ang robot. Wow. Washing. Buen robot, ¿eh? Me estoy haciendo un pis. Ahora hace un pis por ahí. This Pis. is Esto es de car showroom. Rent. Rent a car. Rent Rent a a car. Oho. Ka mag-rent, pwede ka rin. New, segunda mano. New and segunda mano, ha? New y segunda mano que es friend. Okay. Ano mo? Understand. Sabihin, segunda mano. Claro. Yeah, segunda mano, understand. Entonces al final, En Pilipinas. cuando me jubile me voy a Filipinas a vivir. Yes, yes. Pag nag-ano daw siya, pag nag-pension, Hmm. doon na lang daw siya sa Pilipinas. ¿Qué tal? tumira. Bien, no dejes a tu cuñada atrás, mi amor. Con ella, Ay, matagal pa. Paano eh? no la dejes sola. Ay, Linda. Yun o. Una siya mag-pension ni Kylie. Sabi niya nga eh, kung saan daw siya pupuntas, doon din daw ako. Natural, magkasama kayo. Vamos por Maganda aquí. naman ang bahay mo Vamos doon por sa aquí, ano. porque por ahí Dalaw. hay barro. Nakita mo ba yung bahay ko Hay doon? un barro, vamos por aquí. Yung nasa Butuan? No solo ir por ahí, Ay, yo solo ir por ahí, pero por ahí ha llovido y hay barro, ay. ¿sabes? Sampo. Mi hermano dice que Doon sa subdivision, sino nakatira doon? Bien, pues dame, vamos. Sino nakatira doon? Toma, sujeta el paraguas. yung mga apo ko. ¿Tú tienes pis, hermano? Hermano, ¿tienes pis? Kaya sa Grabando. No, si están para las tabacillas, si viene, ganda doon tayo kanina eh. Doon. Oo nga. Ayun, yung simbahan na yun, di ba? Ano eh, video man ay doon. Mas maganda. Yan o, yan o, yung pinuntahan natin kanina. Oo nga, dyan, no? Kita niyo yung simbahan, dyan tayo Oo, kanina. kanina tayo. Yung simbahan na yan. Yung bukid na yan, pwede tayong lumakad dyan.